Ani bwsajwk tongma se masa susuk ang thwimano asai tongsina. O mwtairok norok ano khairok liya de. Ani bwsano je butharnairok, norokbo norokni jibono tai sugi tangjabathung o mwtairok. Ang jodi soitono tongkhai ani kok o hao ta kwlai langsithung. Bini bwsarokbo tongkha hwnkhe ang bwsa hai khaino. Buini bwskango norokni bwsabo hai khaino butharjaknani wngthung. O mwtairok, ang jodi kubui tongkhai, o mwtai nwng jodi soitono tongkha hwnkhe, oboni proman hati basani bisingono ma phunuknai. Ma Khumpui, nini baba tei swbano ajai tongsinai. Ani o nok dalan, o rang puisa, ani gari kaham, ang sabono risinai. Babu mwsang, ang tei swbano achai tongsinai. O babu. Mo hai khe ang acting khlaiwi buini bwkhano joy khaina hinwi ang kapkha. Ang gada kapkhana tabuk. Ang gada kapkhana naharwi naila. Ani mokolni muktwi de kwlai khana. Ha? Phaikha na? Kubui kubui khaino kapkha. Ani jaiti gusti rok jotono chwng borok bosong rok nukha khai ani mo acting no. Norokbo kabano hinwi ang kha khlaio, ani nijini yak baino ani bwsano hor burum burum khai twima ganao simalwngo hor rilaiwi emon khai kapkha abo sana motoliya. Ani loge loge oi je nayok Abhishek, boto bisi kapthaiya mokol muktai kwrak ta, bo siring chahano kwbagwi ma kapkha anino. Aswk khe Oko acting kha kata, tabuk khai director bai editor khlainani thangwi abo borsa. Jak, hambai. Hai khai ang chini mwsana kwrwng, tabuk chwng kisa mwsalainai chini o tamnai rok kisa yak rok rwlaijakha, 5 minute ang kaisa berak hinwi sakha. Chini mwsana kwrwng takhuk Pradip.